me to get her better. 손을 맞대어 중심을 잡고서 해마저 타고나는 surfer. 우린 절대 멈추지 않아. Go beyond the wave. 우리만의 pace. 거센 운명을 헤치고 서로를 닮아가는 flow. Go beyond the wave. 새로워질 fate. 멀어진 바도 끝에 결국 나의 자유로운 내일을 믿어. Just like thunder, thunder, thunder. 멀어진 바도 끝에 결국 나의 자유로운 내일을 믿어. 긴 밤에도 can't stop it. 힘들수록 keep hopping. 보이지 않는 길이 우리를 이끄니 격렬하게 춤추는 wave 마저 make me feel so good. 다 모르죠 내 머리 세워도 끝나지 않는 sailing. Go beyond the wave. 우리만의 pace. 죽어라 내리더라도 방어된 마음으로 flow. Go beyond the wave. 새로워질 fate. 길을 걷다와 끝에 결국 이룰 우리 다운 내일을 믿어. Thunder, thunder, thunder. Just like thunder, thunder, thunder. 길 걷다와 끝에 결국 이룰 우리 다운 내일을 믿어. 리사, 와, 너무 멋있어. 리사 켈리, 지금 제 마음 웨이브 치는 거 보이나요? 우리 댓글도 지금 웨이브 파도 난리 났어요. 난리예요. 지금. Look at that. Wave, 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 wave. Wow. I hope you guys are checking out our message board and leaving messages for CIX in the studio. 자, CIX 여러분 지금 직접 나와주셨습니다. 인사 부탁드립니다. 네, 저희 인사드리겠습니다. 둘, 셋. 이넥스 안녕하세요 CX입니다. 너무 멋있어요. 네, 전 세계에 있는 CX의 팬덤 우리 픽스들이 오늘만을 기다렸다고 하는데요. 팬분들을 위해서 각자 개성을 살려서 한 분씩 소개 부탁드립니다. 네. 네 안녕하세요. 저는 끝나지 않는 세일링 메인 보컬 승훈이라고 합니다. 아우 귀여워. 네 안녕하세요. 저는 포도알에서 검정색 콩이 되어버린 용이라고 합니다. 반갑습니다. 반갑습니다. 네, 안녕하세요. 저는 CIX에서 센터를 맡고 있는 배진영입니다. 네, 안녕하세요. 저는 내 모든 걸 부수고 부서진 뒤 깨달음을 얻은 리더 BX입니다. 에이, 리더. 네 안녕하세요. 저는 CIX에서 최장신을 맡고 있고 막내인 현석이라고 합니다. 예, 반갑습니다. 네, CIX 여러분은 목고지 대한민국에 처음 출연해 주셨는데요. 네. 소감 한 마디 부탁드립니다. 네, 일단 이렇게 목고지 공연에 저희 CIX가 또 이렇게 출연할 수 있게 돼서 굉장히 영광이고 네. 오늘도 굉장히 재밌게 아주 멋지게 잘하고 가도록 하겠습니다. 좋아요. Они сказали, что это большая честь для них участвовать сегодня в нашем фестивале, и они хотят показать себя с самой лучшей стороны. 번역. 예. 자, CX와 함께하는 목고지 라이브 2부 저희도 정말 기대가 큰데요. 팬분들이 반응이 또 만만치 않아요. 아까도 너무 빨리 올라가서 우리가 읽기도 어려울 정도인데 오. 잠깐 확인하고 갈까요? 네. 보이는 거 있으면 좀 읽어주세요. 너무 빨리 지나가네요. 오, 맞아요. 아우 CIX 웨이브 파도 하트 귀여워 리더 BX forever wave. BX. 누가 러시아 말로? 숨막혀요. 러시아 말로도 누가 직접 네. 콘서트 보고 싶다. 너무 보고 싶다. 저도요. 네. 지금 Love 코로나 때문에 you. 안 되죠. 네, 이렇게 많은 사람들이 CIX를 응원하고 있는데 느낌이 어떠세요? 실감 가나요? 네, 일단 굉장히 너무 감사하고 네. 또 이렇게 해외에 계신 팬분들과 또 이렇게 다 같이 만날 수 있게 돼서 굉장히 네. 기분이 좋습니다. 네, 맞아요. 근데 네, 이번에 발매한 첫 번째 정규 앨범도 국내에서 좋은 되게 그런 성적을 기록하고 있다고 하는데요. 그럼 좀 자랑 좀 해주세요. 네, 뭐 저희 입으로 말하기는 조금 창피하지만 이번에 저희가 뮤직비디오도 최단기간에 좋은 높은 뷰 수를 얻었고 그리고 뭐 앨범 판매량도 초동을 되게 높게 해가지고 저희만의 속도로 열심히 달려가고 있는 중입니다.
О, да, до этого ребята сказали, что прошло много времени с тех пор, как они могли встретиться с фанатами со всего мира, и что благодаря этому лайву они очень рады, что есть такая возможность увидеть вас всех прекрасных и пообщаться, и выступать для вас. Okay, everyone joining us from home on our YouTube channel and also on our webpage. Be sure to leave lots of messages for CIX and also press that like and notification button as well. 엔젤리나 씨, CIX 별명이 혹시 뭔지 알아요? Their nickname. 별명? 뭔가요? 전 몰라요. 제가 이름 말해도 되나? 맛집돌. 맛집 맛집 돌. 아니, 맛집을 자꾸 찾아가서 아니라 이 비주얼 한번 보세요. 비주얼 맛집. 어머. 아까 퍼포먼스 봤어요? 퍼포먼스 맛집? 와우. 어머나. 아직 끝나지 않았어요. 또 보컬도 만만치 않아요? 보컬. 보컬 장편하네. 맛집. 아우, 정말 저는 또 이 맛집을 참 좋아하거든요. 오. 제가 꼭 단골 될 수 있도록 다 오늘 알아보도록 하겠습니다. 좋습니다. 네. So here with us today is the global stars and idols, CIX. Be sure to post your photos of you enjoying Mokoji Live today, and you may be the winner of a prize, a signed CD by CIX. Also, we have so many more prizes coming today, so stay with us till the very end. We'll be waiting for your participation. And in part 2, with the king of food trips, CIX, we'll be getting right into experiencing Korean culture. So stay with us. 네, 요즘 코로나19로 집에 있는 시간이 늘어나면서 네. 집에서 직접 음료나 디저트를 이렇게 만들어 먹는 일명 홈 카페에 네. 열풍이 불고 있는데요. 네. CX 분들은 집에서 직접 만들어 보거나 해보고 싶었던 그런 디저트가 혹시 있나요? 그런 게 있었던 것 같아요. 요즘 또 에어프라이기가 네. 좀 유행하더라고요. 그쵸. 그래서 막 다른 뭐 과자가 홈런볼 같은 과자도 에어프라이기에 돌려 먹으면 맛있다고 하셔가지고 해보고 싶었는데 아직 못 해가지고 꼭 해보도록 하겠습니다. 오, 네네네. 그 달고나 라떼? 아까 네. 아니었나요? 에어프라이기를 통해서 음식을 Ребята говорят, что в последнее время airfry, это которое... Рошан Малю airfry 뭐죠? I don't know. В общем, airfryer, you know. В общем, Рошан... Это когда как гриль. Ребята сказали, что в последнее время это очень популярно использовать в качестве, да, как не микроволновая печь, а воздушная воздухопечь. И они разогревают этот десерт в этой печи и очень это любят. 예. Yes. 얘기 나온 김에 달고나에 대해서 한번 얘기해 볼까요? 요즘 정말 인기 많은 맞아요. 맞아요. 이게 뭐 꼭 한국뿐만 아니라 우리 해외 글로벌 팬들도 달고나 이제 너무 잘 알잖아요. 그렇죠, 맞아요. 그렇죠. 달고나도 조금 설명을 좀 해주시겠어요? 그 달고나 라떼가 사실 네. 이제 코로나 이제 시국에 이제 뭐 집에서 혼자 할 게 없나 해서 만들어진 게 달고나 라떼 맞아요, 맞아요. 열풍인데 이게 이제 커피 가루랑 설탕이랑 물을 넣고 한 400번에서 한 2,000만 번 정도 맞아요. 저어야 돼요. 저도 해봤어요. 그게 되게 힘든데 이제 거기에서 이제 뭔가 조리폰 과자나 뭐 바닐라 아이스크림 같은 것도 추가하면 더 맛있겠다. 맛있습니다. 오, 진짜 맛있어요. 제가 저희도 해봤어요. 네, 저희도 V 만들어봤습니다. 라이브에서 한번 해봤어요. 네, 근데 이게 쉽지 않아. 2,000번 정도. 이게 진짜 맞아요. 운동으로 Easy. 돼요. 어느 정도 시간 걸렸을까요? 아마 이제 저랑 진영이가 같이 이제 라이브 네. 방송에서 한번 해봤었는데 네. 못해도 한 3-40분? 그쵸? 와우. 네, 그랬던 것 같아요. 네. 열심히 Like 20 or 휴정해서. 30 minutes? Exactly, you have to mix it. Ребята рассказали нам про еще один десерт, который они готовят дома. Вы берете вот этот порошок, кофейный кофе, растворимый кофе с сахаром, добавляете туда немножечко воды, мешаете где-то на протяжении 20-30 минут. Также и появляется, в общем, такая густая пенка, которая называется Dalgona Coffee Latte. So we're just talking about Dalgona coffee. It was such a huge internet sensation last year. It's one of our Korean treats that we absolutely love. But of course, Korean desserts are quite popular these days. And I know that actually there is one Korean treat or sweet that is really, really popular in Russia. 러시아에서 한국 그 디저트 중에 굉장히 인기 많은 디저트가 있거든요. 혹시 뭔지 아세요? 뭐지? 뭐죠? 하나만 줄 수 있어요? 기대된다. 과자? 힌트 주시면 감사합니다. 과자 맞아요. 과자예요? 초코파이. 내가 너무 제가 맞춰야 되는데. 맞춰야 되고. 초코파이예요, 정말 여러분. 초코파이. 자, 모든 못 걸 들은 걸로 할게요. 하고 검정색, 동그란색
우리가 어렸을 때부터 먹은 거 이게 뭘까요? 이거 뭐지? 초콜릿. 초코. 오, 대박. 어떻게 맞았어요? 진짜 대박이네요. 엔젤리나 씨가 네. 조금만 알려주세요. 정말 초코파이가 러시아에서 인기 많은지 어느 정도 인기인지 좀 설명해 주시겠어요? 아, 네, 제가 기억나는 거 제가 원래 한국 과자인 줄 모르고 어렸을 때부터 TV에서 이런 광고를 한국 엄청 과자 많이 모르고. 오리온 초코파이 이렇게 막 나오는 거 엄청 많이 봤거든요. 네. 그러면 너무 어렸을 때도 좋아했어요. 직접 먹었고. 엄청 가장 좋아하는 과자였어요. 그러면 진짜로 러시아 분들이 좋아하고 네. 잘 알고 있는 네. 국민 과자? 맞아요. 근데 우리 한 맛밖에 없어요. 이렇게 한국에만큼 다양하진 않아요. 네. 한국에 뭐 약간 바나나, 딸기 여러 가지 그것도 있잖아요. 최근에 생긴 거예요, 실은. 저희 그쵸. 어렸을 때는 근데 오리지널이 제일 맛있어요. 맞아요. 맞아요. 인정. 맞아요. 인정. 자, 정답은 바로 초코파이였습니다. 정말 K-푸드의 인기를 실감할 수 있는 그런 예가 아닌가 싶어요. 네. 어디죠? 지금부터 우리가 시간 약사고 이벤트를 한번 해볼 건데요. 그쵸. 다양한 재료를 가지고 맞아요. 우리 초코파이를 한번 꾸며보면 어떨까 싶어요. 오, 좋아요. 네. 너무 좋습니다. 재밌죠. 너무 좋아요. 저희도 그런 거 잘하거든요. 우리 다 준비했습니다. 네. 살찌면 안 되는데 큰일 났네요. 아, 네. 우리 먹는 거 아니라서. 예. 네. 자, 근데 여기서 재료를 그냥 드리면 조금 재미가 재미가 없죠. 없잖아요. 아, 그렇죠? 그렇죠, 당연히. 네, 그래서 지금부터 가장 중요한 초코파이를 걸고 포스트잇 댄스를 할 건데 아마 여러분도 많이 해보셨을 거예요. 포스트잇 댄스. 포스트잇을 붙여놓고 이거 말해봤죠. 떨어뜨리기. 네. 근데 어렵네요. 대신 우리가 5명을 동시에서 딱 한 명만 이기는 걸로. 개인전이네, 개인전. 네. 네. First, second, third, fourth 그다음에 꼴찌까지 정해놓고 그래서 그만큼 더 많은 재료를 드리도록 하겠습니다. 진짜 잘하셨습니다. Post-it game with CIX. This should be pretty fun. Of course, we're going to give them a limited amount of time for them to dance, and whoever can pull off the post-its the most gets the most ingredients to design Yes. their choco pie. And of course, in the end, there is another surprise for all our viewers out there, so don't go anywhere. 자, 그러면 준비됐다면 우리가 재료를 좀 가져오는 동안 CIX 뮤직비디오를 즐겨볼까요? Let's go. 파도 위를 넘어 발을 맞춰 달려가다 보면 숲에선 저 너머가 보여 Go beyond the way 우리만의 pace 거센 운명을 헤치고 서로를 닮아 하늘도 Go beyond the way 새로워질 fate 멀어진 밤도 끝에 결국 나의 자유로운 내일 믿어 파도 위를 넘어 발을 맞춰 달려가다 보면 숲에선 저 너머가 보여 Go beyond the way 우리만의 pace 거센 운명을 헤치고 서로를 닮아 하늘도 Go beyond the way 새로워질 fate 멀어진 밤도 끝에 결국 나의 자유로운 내일 믿어 파도 위를 넘어 발을 맞춰 달려가다 보면 숲에선 저 너머가 보여 Go beyond the way 우리만의 pace 거센 운명을 Okay, we have the ingredients behind us. 재료는 우리 뒤에 있고요. 포스트잇을 일단 붙여보도록 하겠습니다. 근데 옆 사람 좀 도와주시면 되겠습니다. 저도 붙여볼게요. 10 per person. 어디든지 붙여도 상관없습니다. 이거 2, 3, 아, 이쪽 어, 제가 여기도 붙여드릴게요. 10개. 5, 네. six. Мы прикрепим, 여기랑 прикрепим 붙여주세요. 10. 어머, 벌써 떨어지네. 어디요? 여기? 여기 참 잘. 어머. 너무 재밌네요. 너무 쉽게 제가 떨어지는데? 아, 10개요. 자. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 네, 서로 같이 내가 이렇게 붙여주세요. 만지면 CX 팬들이 싫어할 텐데. 오케이. 둘. 10개. 하나, 오케이. 둘, 셋, 넷, 다섯. 오케이. 여섯. 떨어지고 있어 벌써. 오케이. 너무 많이 움직이지 마세요. Everybody 아홉. stay still. Everybody got 10?
Angelina, work baby, work. 별. 오케이, 네. 오케이, 오케이. 우리가 1분 정도 붙었어요. 드릴 텐데요. 네. 너무 과감하게 춤을 추시면 네. 재미가 없으니까 아. 예쁘게 천천히 슬로우 모션으로 춤을 추면 어떨까요? 슬로우모, 슬로우모. 이거 재밌겠죠? 섹시 춤? 자꾸 떨어져요. Okay, everybody at home, are you ready to watch CIX in action? 네. 자, 지금부터 60초 드리겠습니다. Ready? Go! 음악 주세요. 우! 오, 우! 잘 빠졌네. 오, 오. 너무 잘 어머, 빠져. 오케이. 어떡해. 아, 여기 뒤에 또 있어요. 잠깐만. 여기 그 누가 먼저였죠? 어떻게? 자, stop. We didn't need 60 seconds. 60초가 별로 필요 없었던 것 같아요. 다 빠졌어요. 네네네. 너무 일단 우리가 잘하시네요. 테이블 뒤로 한번 이동을 해보겠습니다. 이쪽으로 오실게요. 누가 1등이야? 그럼 누가 1등이죠? 자, 제가 봤을 때 그냥 별로 의미 없는 게임이었어요. 그러나 봐요. 그냥 잘생긴 CIX의 웨이브를 좀 보고 싶어서 한번 시켜봤고요. 무조건 다들 초코파이 하나 드리도록 하겠습니다. 자, 대신 애교를 가장 많이 발사해 주시는 분한테 더 많은 이 데코레이션을 드리도록 하겠습니다. 자, 초이스를 먼저 드릴게요. 자, 누가 먼저 해보실래요? 자신 있는 1등하고 싶어. 그러면 일단 무조건 먼저 고를 수 있게끔 해드릴게요. 어떤 데코레이션? 저요? 네. 저는 하나 딸기로 골라봐. 가겠습니다. 오케이, 딸기 is yours, 오케이? 자, 저 이거 해도 돼요? of course you can. 영희, come on, baby. 용이도 먼저 고르고 싶어요. 주세요. 거기 가져가. 그냥 밥 먹고 싶어. You can take it all. Take it all. So every little bit of fan service and they get a little bit of 오. snacks to decorate their choco pie. 자, 이거 하면서 실은 옆에 있는 분들은 이거 맞아요. 에이프런도 좀 해주시고 네네네. 먼저 가신 분은 먼저 쓰고 있으면 될 것 같아요. 우리 그 BX 다음에 갈까요? 네. Show me some fan service, baby. Come on. 오케이. Choose me. 야하. Yeah. Love me. 야하. 저 우리 choose. 줌 보니까 우리 친구들이 너무 좋아하니까 I think they will 그래서 choose you. 드리겠습니다. 아, 감사합니다. 하나 골라보세요. What do you want? 이거. 진짜 One plate like that? Okay. 자, who else? 우리 누구 하나 넘어갔는데? 준영. Show me some cuteness. 오케이. I love you so much. 오케이. 자, 아무거나 가져가세요 그냥. 치즈? 오, 치즈. 오케이. 저 여기도 스프링클 뭐 이런 것도 있어. 이게 또 되게 재밌어요. 이거 그림 그릴 수 이걸로 또 이것도 좋은 거예요. Okay. Nice. good Alright. choice. And then 현석. 오케이. 춤? I love you. 오케이. 오, 키스까지. What do you want to take? 와. 저는 생크림. 오케이. 땡기도 자, 있었어요. 실은 지금 재료가 몇 개 더 남았으니까 뭐 몸으로 웨이브를 보여주든가 뭐라도 좋아요. 좋은 보여주면 아이디어. 더 드릴게요. Choose me. 오. Choose me. Love me. 가져가요. Thank you. 자, 엔젤리나도 지금 우리가 뭘 하고 있는지 러시아로 Да, дорогие ребята, мы 네. сейчас будем украшать вот этот чоко-пай, и ребятам выбирают разные ингредиенты. Да. Один за другим. Они показывают 여기서 하나씩 애교. 가져가서 데코레이션 하면 될 것 같아요. 그리고 자기 애교. 앞에 있는 플레이트에 Они сейчас 초코파이 будут 하나 украшать, 가져가시고요. декорировать 장갑일 거예요. чоко-пай. 장갑을 쓰시면 네. 자, 장갑을 쓰고 everybody put on your 장갑 baby gloves. Okay, take a choco pie. 초코파이 하나 가져가시고 또 데코레이션 들어가시면 되겠습니다. 예. 가장 멋지게 데코레이션한 초코파이 아니면 우리가 컨셉 시청자들한테 있게. 골라달라고 하실 거예요. 그냥 콘테스트니까 즐겁게 열심히 재밌게 하세요. Enjoy. Yeah. let's go. Have 네, fun. 열심히 데코레이션 해주시면 되겠습니다. 열심히. Just have fun. 멋지게, 귀엽게 하고 싶은 대로 해보세요. I got it. Alright. 너무 궁금해요. 자, 우리 CX가 데코레이션 하는 동안 질문 좀 몇 개 들어가 볼까요? CX, do you like desserts? 단 거 좋아해요? Yeah. Of course. 한국
전통 디저트도 요즘 굉장히 인기 많잖아요. Yeah. 어떤 걸 좋아하세요? Do you know 약과? Oh, I love 약과. I love yakwa. My favorite. 약과가 요즘에 편의점에도 많이 팔아요. 맞아요. 그래서 쉽게 즐길 수 있는 한국의 전통 음식입니다. 약과 is kind of like a sticky cookie, a Korean traditional sticky cookie. 우리 추석에 많이 먹잖아요. Yeah. 다음 이제 주가 추석인데 노래면서 하시면 여기서 돼요. 추석 메시지 하나만 우리 팬들한테 보내주세요. 아, 네. 이제 다음 주가 이제 추석인데 모두들 이제 가족들 분들 만나서 맛있는 거 먹고 즐거운 시간 보내다가 즐겁게 했으면 좋겠습니다. 네, 즐거운 시간 보내세요. 감사합니다. you guys look hungry. 진영 They don't 씨 feed 지금 you? 뭐 했는지 다시 한번 좀 보여주세요. 뭐 하셨어요? 어머. This one, 초콜릿? chocolate. Uh-huh. 어. See, he's supposed to be decorating this choco pie. 초코 파이 Yeah. 데코레이션 해야 되는데 왜 드시고 있는지. Ребята, скажите, отправьте в комментариях, кто вы думаете лучше всего сейчас украшает свой чокопай. 네. 네, 근데 뭐 CIX는 뭘 해도 정말 멋있어요, 그렇죠? 맞아요. 네, 우리 팬분들 이렇게 사랑하는 마음으로 멋지게 데코해 주세요. Yeah. 잠깐만. Yeah, okay. 오. Okay. 근데 다 All right, 그냥 다 everything's 쓰세요. becoming 제 prettier 생각에는 and 다 prettier. I see 쓰세요. the chocolate. 저기는 또 초코파이 탑이 갑자기 하나 생겼네요. 네. I'm done. Really? Yeah. 오케이. 그러면 하나씩 보여드리도록 할게요. 좀 소개도 해주시면서 이게 혹시 뭐 컨셉트나 이런 거 있나요? 살짝 기울여서 보여드릴게요. What is this? This is character. Character? Yeah. What kind? I made it. 아, 이름이 있어요? 캐릭터? Yeah, yeah, yeah. 이름이 뭐예요? 곤파이. gonpai. Yeah. 곰파이. Yeah, 곤파이. gonpai. All right. If you think gonpai is the best design, put his name up on our message board. 또 준비됐나요? Yeah. Okay. 이거 너무 예쁜데요? 오, 욕심이 많으세요. It looks like something you would buy in a store. 가게에서 돈 주고 살 것 같아요. 진짜. Oh, really? 네. 오, 약간 Yeah. 머핀. 오, 예쁘다. 이렇게 보여드릴까? 오케이. 초코파이 생크림 탑 Cream top and strawberry. with strawberry. Yeah. It looks delicious, doesn't it? Whipped cream top Okay. with This is strawberry. Hyunsuk's creation. 자, 또 준비된 사람 있나요? 오, 예쁘네. 스프링클. I'm done. Okay, 승은. I like sprinkle. 승은 is very big. It's 어머, this looks beautiful like a proper too. cake. 오, 이게 완전 케이크 Yes. 같아요. 접시까지 먹는 건가요? Yes. Eat the plate too. All right. 같이 먹어야 합니다. 좀 소개해 와. 주세요. 사실 이름을 못 정했지만 네. 맛있어 보이죠? He didn't make a name for it yet, but it looks delicious. 초코파이 그 속에 하나 있긴 있는 거죠? 하나 숨어 있어요. Okay, there is a choco pie hiding inside the 네. pie. Oh, it looks delicious. Ready? 네, 됐습니다. 와우. All right, this is Younghee's. Oh, be careful. 오케이. 5 layer. 이게 이름이 뭐죠? 이게 뭐예요? 컨셉 속이 이거는 이제 초코파이 탑을 줄여서 초탑인데 초탑. top. 우리 픽스분들을 사랑하는 만큼 쌓았습니다. 어, 멘트까지. He, 오. he made as top. high A tower. as the tower as much as he 어머, loves 어머, his 어머. fans. 근데 이거 이름은 제일 기발한 것 같아요. I 아, think the 그래요? name is Yeah. the best, right? 감사합니다. Okay. Thank you. One more. Tower of Love. ребята, 또 это башня 남았어요. любви. 어머나, ready? 어머나 이거 어떻게 하면 좋아요? I'm ready. Oh, That is so cute. That's really cute. What's the name of it? Smile. Smile. Ah, be careful. Улыбочка, ребята, это улыбочка, печенька с улыбочкой. 자, Thank 지금 you. 줌으로 연결된 분들이 지금 CIX의 지금 크리에이션, 초코 파이 크리에이션 보고 계시나요? 누구께 제일 마음에 드는지 한번 게시판에도 올려주시고. Choose one. Choose one. Choose me, choose me. Да, ребята, скажите, как вы Yummy. думаете, кто лучше всех справился? And of course from our homepage and SNS page as well, and on our YouTube if you're watching now, tell us whose creation you like the most out of 다들 CIX. 예술이다라고 댓글 있어요. 아, 이게 완전 really? 작품. Thank you. Oh my Thank cute, you. Piece so of cute. art. Smile. 잘했다. They said you did great. Thank you. Woo! 러시아어로 굉장히 많이 올라오고 오, 있어요. 지금 이제. 계속 보고 있어요. 그쵸? 귀엽다. 찌드라 스트 진연아. V제. 오, 오.
Здравствуйте. Здравствуйте. 나이스. Здравствуйте. 드드라스트 보이제. Okay. We do want to go ahead and connect with someone, one of our fans, through Zoom. Angelina? Oh my God, look. Okay, she's coming. We're waiting. Hello. Hello. Hi, come on. Привет. Nice to meet you. Привет. Здравствуйте. О, Здравствуйте. мы говорим Скарлетт Йоханссон. Вау. You welcome. А, 오디오가 пожалуйста, 잘안 пожалуйста, 들리는 것 представьтесь, 같은데? пожалуйста, представьтесь. 안녕하세요. 저는 안녕하세요. 줄리아라고 합니다. Hi. I am Vice President of Russian Korean Culture Center, Oh. and also I am the head of K-pop Art Center in my home city, Kaliningrad, in Russia. Oh my God. And also I'm a professional singer and dancer. 노래 하시는 분, 가수하고 춤도 또 추고. 친구인데 하지만 한국 러시아 문화원 Culture. 대표 회장입니다. 네. Awesome. 멋지네요. Вау, очень, Вау. очень приятно с вами познакомиться. Скажите, какая ваша любимая песня у CIX? Well, actually, I love all of their songs, but my top three will gonna be Movie Star because it's the debut Movie song. Star. So I 가장 love the 좋아하는 most. 노래예요. The second one is Tesseract because Tesseract. the testing movies. Yeah. Yeah. And the song is awesome. And my first place is Jungle because, you know, Jungle. yeah. This is my favorite. Ah, yeah. Fantastic. О, Is there спасибо something that большое. she wants to say to CIX, a message to CIX? Yeah, guys, this year was really difficult because of COVID situation and all the 10 days fixes. We are so caring about you. So we are really hope that you eat well, that you sleep well, you have opportunity to see your relatives and your friends. Really hope that soon we can join your performances in personal. And of course, I wish you healthy, to be healthy mentally and physically. So we support you. I love you. Thank you. Thank you. I love you. Love you. CIX에게 정말 Спасибо большое. 좋은 очень 메시지 хорошее 보내주셨는데 пожелание. 그 코로나 끝날 때까지 끝까지 건강하시고 또 힘내시고 우리가 다 응원하고 있으니 힘을 내시라고 하는데 자 제일 중요한 거 Have you decided whose choco pie creation is the best? Choose me. Choose me. It's me. Well, BX is my bias, so I guess I'm gonna give my voice to him. Oh, she said BX is her bias, so I think she chose Oh BX. no! 축하해요. Yeah. Thank you. 우리 My 아까 love. 뭐였죠? 공파이? 나와서 Thank you 추. Thank you dance. 공팡. Thank you. My love. So sweet. 자 이렇게 해서 BX가 오늘의 미니 초코파이 컨테스트의 승자. Спасибо большое. Angelina, can you say thank you to her? Oh yes, I just said. I said спасибо большое, что да, если вы хотите что-то сказать напоследок, 우리 다 пожалуйста. 인사 같이 할까요? 네. Thank you so much. Thank you. Bye bye. See you later. Alligator, calculator. 어떤 That's 분들이 just a 얼마나 joke. 소중한지 다시 한번 느낄 수 있었던 순간이었습니다. 자, before we finish our program, don't forget to leave your messages and also show us that you're joining us real time for Mokoji Live, and you can receive a free signed CD from CIX. Woo! Yeah. Nice. Also, we have a prize for our viewers as well, don't we? 선물이 또 있잖아요. 있죠. 맞아요. 네. 세상에 단 하나밖에 없는 아주 특별한 사진을 보내드릴 예정입니다. A picture that you can't get anywhere else but here on Mokoji Live. We're going to take a picture of CIX to send to you. Yeah. You could be one of those lucky winners by participating on our online events. 와우. 자, 사진 찍을 준비 됐나요? 네. Yeah? Of course. 안젤리나, 우리 두 개 찍을까요? 하나 같이 찍고 하나 우리 좀 빨리 우리 찍고. 다 지금 오케이, 그쵸 오케이. 팬분들한테 Everybody 선물. pose. Woo! 오! 어디로 봐요? 아, 저기. 하이. Okay, Angelina. 오케이, 우리 이제 let's get 바지- out of here. Okay. 오케이. Just CIX.
Ребята, они And the сейчас... fans behind them. 자, 화면 뒤에 줌 팬들이 있습니다. Эту 다 фотографию 함께 해주세요. в хорошем- Everyone smile together. Should I translate Russian? yeah. Ребята, вы эту фотографию сможете сегодня выиграть. Специальный приз для вас. Только здесь и сейчас. Победителя мы определим позже. Надеюсь. 자, 그리고 CX분들 실은 여기서 끝이 아니잖아요. 준비된 선물이 또 하나 더 있죠? 네. 네, 사진과 이 쇼파 함께 나왔지. 저희의 마음을 듬뿍 담은 네. 아주 맛있는 이 초코박스도 함께 보내드릴 테니까요. 어머. 맛있게 드세요. 요것도 Также победителям мы отправим, ребята отправят целую коробку Choco Pie. Как замечательно. Удачи. 네, 지금 계속해서 몰래 먹고 있는데 그냥 대놓고 드셔도 돼요. 아, 좋아요. You guys enjoy that, okay? All right, so with that picture, you get the Choco Box as well. So if you want to be the person to receive the chocolate box, send your messages in and take part in our events at Mokoju Live on our homepage. Also, you can do it on our YouTube as well. 어때요? 맛은 뭐 있나요? 네, 너무 맛있어요. 맛있어요. 예, 다행이네요. 자, 여기서 실은 디저트만 먹으면 좀 심심하니까 뭔가 좀 입이 좀 심심하지 않아요? Yeah. 음료가 좀 뭐 좀 필요할 마시고 것 싶어요. 같아요. 그쵸, Let's 먹이 bring 좀 it in. I'm thirsty. 오. 자, 먹을 거 있으면 또 와우. 마실 것도 있어야죠. We have something to drink. What's this? There is a traditional Korean Oh. drink among many. And we have 5 of them. Yes. Okay, but one of them is actually something different. Oh, really? Yeah. Actually, it is. You know, sometimes they say that something that's really healthy for you actually doesn't taste as Doesn't good. taste that good. 네, 한번 소개해 주세요. 네, 여기 2가지 종류를 준비했는데요. 하나는 이제 생강이나 계피를 타린 그런 물에 설탕이나 굴을 타서 네. 이제 좀 자기 쉽게 먹는 아주 달달하고 맛있는 수정과예요. 근데 다른 하나는 고삼의 뿌리를 말린 구, 얘가 달려 만든 입에는 쓰지만 몸에 아주 좋은 고삼차입니다. 고삼차. 뭔지 모르겠지만 너무 좋은 몸에 너무 좋은 자, 거예요. 그래서 예. 수정차가 4잔, 고삼차가 1잔이 준비되어 있는데요. Yeah. 일단 하나씩 고르고 마시는데 Yeah. 표정 관리를 끝까지 해주셔야 합니다. 오케이. 연기 혹시 연기 좀 해보셨어요? 아, 저희 연기 네. 좀 한번. CX는 연기죠. 역시. 네. 자, 준비되셨나요? 네. 네네네. Everybody ready? Yeah. You're gonna Yeah, I'm ready. drink it, but pretend that everything tastes wonderful. And you guys have to figure out who drank the one that didn't taste so good. 맛없는 차는 누가 마셨을까? 절대 맞출 수 없게끔 연기를 끝까지 해주셔야 합니다. 그쵸. Are you ready? 그쵸. Here we go. 1, 2, 3, drink! Our viewers at home, try to guess who drank the 고삼차, the one that didn't taste good. Exactly. Ребята, сейчас они каждый пьют напиток, но только у одного какой-то очень горький косамча. Это чай из овоща. 정체를 들키면 Угадайте, у кого же попался этот чай? 정체를 들키면 벌칙으로 고삼차 원샷 해야 하니까 끝까지 표정 관리하시고 또한 누구예요? 연기를 잘했다 들키지 않았다 하면 나머지 분들이 원샷 하게 될 겁니다. 지금 얼굴 클로즈업 한 분 한 분 보여드릴까요? 자, 현석부터. Alright. 예, 좀 더 마시고 drinking a little more. Oh, it tastes delicious. Bad, good. 자, BX. Okay. Next. 자, 옆 사람까지 갑니다. 표정이. No, smiling. Okay, looks great. Who drank the yucky drink? Who's got the good drinks? Кому же попался чай из корня сафоры? Ребята, напишите в комментариях, кому вы думаете попался 네, этот чай. 감이 좀 오시나요? 댓글로 많은 누굴까요? 분들이 지금 한 명 한 명 주목하고 있는데 BX, maybe BX, someone says. 진영, I think it was 누굴까요? 진영. Who do you think drank the yucky tea? Maybe 진영? Yeah, maybe. Smell 진영. is wow. 와우. 여기까지 오케이, 나와요. 자 여기까지 하고요. 직접 주목하겠습니다. 누군지 모르잖아요, 그렇죠? 자 오른손을 들고
자, 하나, 둘, 셋 하면 주목해 주시기 바랍니다. Ready? 3, 2, 1, go! 누가 제일 많은? I think it's 승은? 승은 1, 2, 3. 세 명인데요. 승은! 야, 오 승훈. 맞아요. He's. 여기서 제가 아니면 4명이 마시는 거죠? 그렇죠, 맞아요. 아니야, 우리 진영이 빼고 우리 넷이. 아니면, 아니, 그러니까 맞아요. 아니면 네 분이 마시고 아. 맞다면 혼자서 원샷 하시면 됩니다. 저는 고3차가 아닐걸요? 저는 맞- 수정과입니다. 오케이, 수정가. So the four of you were wrong. 네 분이 틀렸기 때문에 네 명이 드시면 돼요, 이제. 드시면 됩니다. 자, 이거- 고3차 4잔 주세요. 컴온. 수고하세요. 어때? 네, 말이 들어오세요. 다르잖아요. 나도 없나? 어머. 마신다 했잖아요. Okay, so the punishment for not 제 being able 연기 to guess 괜찮았나요? who drank the 고삼차 is the four of them 최고였습니다. must drink 나는 고삼차. 자, 고삼차 저는 안 원샷. 먹는 거죠? 네네, 안 아, 드셔도 오케이, 돼요. 오케이. 저도 안 먹는 거죠? 여기 네 분 다 아 원샷 그래요? 하시고 저 원래 수고하세요. 고삼차였는데? he was the culprit. 아니 못 딱 맞춰가지고. 지났어요, 진짜. 그러니까 연기를 조금 부족하게 했나 봐요. 아, 예, that's right. 눈빛이 조금 약간 자, 이랬어요. 일단 차 한 잔씩 들고 아, 멤버들 건강해져야죠. 와, 그럼요. 맛있게 먹어요. 네, it's good for your health, so it's okay. 맛있게 먹어요. 자, 1, 2, 3, 원샷! 어머. 먹고지! 먹거지. 먹고스. 어머. 오, 좋다. 몸이 Oh, 좋은 it's 거예요. good. 네, 몸이 좋은 거예요. 오케이. Healthy. 자, 이 맛은 금방 있고 좀 단 거 하나씩 드시면 와. 잊을 수 있을 배즙, 거예요. 배즙. 자, 우리 나- 안젤리나에게 다음 코너를 좀 부탁드리겠습니다. 한국에서도 뭐 디저트랑 이런 음료가 예. 인기 많은데 그렇다면 러시아도 이런 거 있나요? 그쵸. 네. 한국의 디저트 문화를 이렇게 아까 소개해드리고 이제는 러시아에서 저의 오. 또 음료 있어요. 네. 되게 특이한 음료인데 약간 빵이랑 뭔가 약간 콜라 맥주 이렇게 섞이는 맛인데 크바스라고 예, 크바스. 약간 좀 약간 프리지한 약간 코카콜라처럼 근데 이렇게 달콤하진 않아요. 약간 좀 맥주, 코카콜라, 자, 탄산 느낌은 나고 탄산 느낌이 나고 하지만 맛은 하지만 맛은 빵 같다고요? 약간 빵 같아요. 이거 굉장히 약간 특이한데요? 고밀빵, 약간 밀 이런 거. Smell 약간 막걸리. kind of carbonated like Coke, but at the same time tastes a little bit like bread. Says Exactly. Angelina. 어때요? 저기 현장님, 현장님 맛은 어떤지 좀 직접 한번 설명해 주세요. 그 한국에 막걸리라고 있어요. 네. 그 막걸리랑 맛이 되게 비슷한 것 같아요. 오. 맛있어요. Okay, it's 달달하고. delicious and kind of tastes like Korean makgeolli. We have someone on Zoom that's 오, waiting to 진짜로? explain to us how 오, this is 연기 made. Angelina, let's go ahead and say hello to them. Да, давайте поздороваемся. 하이. Привет, представьтесь, пожалуйста. Hello, my name is Anastasia. I'm a Russian Pix, and I'm also a creator of a Russian CIX fan base. So it's an honor for me to be here today and join this event. nice to meet CIS you. 팬 크리에이터입니다. 반갑습니다. очень 귀여워. приятно 그래서 CIX를 познакомиться. 위해서 굉장히 큰 일을 해주고 있는데 Thank you, Angelina. Thank for your you. 자, 우리나라에서도 그 발효주 뭐 막걸리 요즘 집에서 만드는데 이 음료를 직접 만든다고 하는데 설명을 좀 와. 해달라고 해주실까요? А расскажите нам, пожалуйста, про квас. Расскажите нам, поделитесь, как вы его делаете дома, очень интересно. Yes, to make a kvass, you need just some ingredients like bread, Bread? raisins, sugar, and yeast, 이스트. and water. 이스트 뭔지 아시죠? In the beginning, you need to prepare the bread. You need to make it like really dry and crunchy. And then you boil water. 오케이. And when it's already boiled, you take out from the heat and add raisins and that dried bread. Then you just cover that with a lid and put it on the side for a few hours. Next day, you open that, remove bread,
and instead you need to add the sugar and yeast. Okay. Then stir everything, and again just let it stay for a few hours. I should be writing this down. I'm not following. Wait. I'm gonna make it at home. That sounds amazing. Okay. Okay, then I will not torture Angelina. 안젤리나가 지금 이것까지 다 설명하기 그쵸. 좀 어려우니까 일단 맛부터 한번 먹어보도록 할게요. 네. 그러면 예. 어떤 맛인지 우리 CX 분들이 조금만 약간 그 맛도 나는 것 같아요. 매실 한국의 그 매실. 네. Can you taste 그래요? the mash too? 이거는 Okay, okay. 냄새가 빵 냄새. 냄새는 빵 냄새 나고. And it smells like bread. Да, Okay. ребята говорят, что напоминает корейское рисовое вино макколи или сливовую настойку мешель. Ну, не знаю. All right, we just found out how we can make kubasu, right? Kubasu, yes. Kubasu. Thank you so much for your explanation. Спасибо. I love you. Love you. Thank you so much. Thank you. Bye. Bye. 자, 이렇게 해서 초코파이 그리고 또 한국 전통 그 음료 그리고 쿠바스 네, 또, 맞아요. 조금 먹어보고 또 체험을 해봤습니다. 어땠어요? 일단 이렇게 뭐 저희 이제 한국 음식도 이제 러시아 팬 여러분들께 알려드리고 또 이제 러시아에서 유명한 이런 뭐 쿠바스 같은 네. 아주 맛있는 이런 음료수를 먹을 수 있어서 너무너무 좋습니다. 오, 너무너무 이런 의미가 있는 그런 자리였던 것 같아요. 네. 아쉽지만 시간이 너무 빨리 가네요. 맞아요. CX 보내기 싫은데 어떡하면 좋아요. I don't wanna go. I don't want you to go either. No. Oh my god. 네. Don't forget that you can leave those messages and perhaps you may be the winner of a signed CD from CIX, also the Choco Pie box from CIX, and the picture from CIX. Good luck, everyone. 자, 마지막으로 우리 CIX 무대를 꾸며주실 텐데 어떤 노래 해주실 건가요? 네, 이번에는 저희 이제 아주 귀엽고 밝은 노래인 시네마라는 노래를 들려드리도록 하겠습니다. Cinema. Okay. Thank you so much for everything, CIX. Thank you, guys. Thank Thank you for being with us on Love the you. Let's say it together, everyone. Come enjoy. Mokoji. Woo! Yeah. Clear. Let me know when cameras are set. Set. Here we go. Ready and action. 시작되는 계절 기다림의 끝에 내게 결정적 순간이니까 다가와 나의 크레딧 속에 나란히 새긴